Rede Defensoria Direitus Umanus hasoru malu ho Prokuradór-Jerál Repúblika. Edifísiu Portu Integradu Fronteira iha Oekusi hetan estragu husi anin no udan. Papa Francisco kritika membru grupu kriminozu máfia. Benvindu mai Jornál Nasionál. Rede Defensoria Direitus Umanus hasoru malu ho Prokuradór-Jerál Repúblika hodi husu informasaun kona-ba violasaun direitus umanus ne'ebé komete husi membru PNTL no F-FDTL. Objetivu prinsipál husi hasoru malu ne'e atu bele haforsa informasaun kona-ba andamentu no prosesu justisa iha Timor-Leste, liuliu kazu violasaun direitus umanus ne'ebé komete husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hasoru komunidade liuliu ema ho defisiénsia. Rezultadu husi enkontru ne'e, parte Prokuradoria Jerál Repúblika anunsia karik iha evidénsia la presiza dúvida atu halo keixa. Nia objetivu atu mai enkontru Prokuradór-Jerál ne'e atu husu tuir informasaun balu ne'ebé mak liuliu ba violasaun direitus umanus ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai, ne'ebé komete husi ita-nia forsa rua, membru PNTL ho membru F-FDTL, ba komunidade, no mós ba ema ho defisiénsia. Hanesan Rede Defensór Direitus Umanus, ami mós bele hatene informasaun husi Prokuradór-Jerál, no mós ami mai sujere ba Prokuradór-Jerál atu nune'e ami rede bele hetan oportunidade enkontru regulár fulan tolu dala ida. Ne'ebé ami hakarak hatene loloos katak orsida ami halo defensór direitus umanus mós labele nar-naran, ami hakarak tuir prosesu ne'ebé mak ami bele hatene, no ami bele kumpre, tanba ne'e ema labele dehan sosiedade sivíl halo buat ida arbiru. Ne'e mak ami mai ho enkontru ho Prokuradór-Jerál ne'ebé reprezentante husi membru organizasaun 11 ba hamahan an iha Rede Defensór Direitus Umanus. Rede Defensoria Direitus Umanus sujere mós ba Prokuradoria Jerál Repúblika atu bele hetan oportunidade enkontru regulár kada fulan tolu, atu nune'e sosiedade sivíl bele hetan kona-ba prosesu tomak no kumpre buat hotu ne'ebé sosiedade sivíl bele halo. Entretantu, iha loron 3 fulan Agostu tinan 2016, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL husi Unidade Polísia Fronteira, UPF, ne'ebé destaka iha foho lulik, Munisípiu Covalima, Postu Administrativu Fatumea, iha área Motaulun, tiru mate komunidade na'in ida, ho naran Fahik, inklui kazu violasaun direitus umanus lubuk ida mak membru PNTL komete hasoru komunidade iha ita-nia rain. Carmelita Isaac, Lamberto da Silva, GMN. Komunidade aldeia Leopa, suku Leotela, Postu Administrativu Likisá Vila, seidauk asesu eletrisidade, edukasaun no postu saúde. Maske fiu eletrisidade tama ona to'o suku laran, maibé komunidade sira preokupa tanba to'o agora sira seidauk asesu ba enerjia eletrisidade. Tanba ne'e komunidade sira sei uza nafatin enerjia solár atu hetan naroman iha tempu kalan. Ami estrada dalan ne'e mós aat tebes. Dalan fatin rua ne'e la di'ak. To'o udan ona kareta mai mós araska hanesan daudaun, señór sira mai daudaun ne'e. Maka ne'e mós ema servisu kuaze semana rua nia laran mak dalan ne'e tomak liu mai. Se lae karik dalan ne'e la iha. Ospitál iha hela, maibé la iha atu hadi'a ohin loron ami hosi ne'e ba Boibau dook tebes. Ami ospitál, ami moras, araska liu tanba kareta mós mai la di'ak. Paling tenke leba, se lae karik mate de'it ona. Iha área rurais estrada la asesu mai ami. Hosi ne'e atu ba iha distritu. Ne'ebé ha'u husu ba Sua Exelénsia Prezidente atu bele fó apoiu netik ami iha suku ida-ne'e, atu nune'e bele asesu ba estrada ba komunidade sira iha área rurais ne'e. Aleinde eletrisidade, komunidade iha aldeia Leopa mós susar atu asesu ba edukasaun, postu saúde no merkadu, tanba área ne'ebé dook no kondisaun estrada ne'ebé aat, kuaze kilómetru 6 to'o kilómetru 8. Ami rekomenda nafatin tanba iha área ida ne'ebé mak izoladu tebetebes ne'e, kona-ba saúde, ami importante tebetebes atu bele haree tan klínika iha fatin ida ne'ebé mak área rurais sira-ne'e para atu nune'e bele asegura ba ema ne'ebé mak atu konsulta ka atu ba lori sira-nia moras ne'e ba aprezenta. Iha ne'e, iha suku Letela postu de saúde ne'e ida de'it maibé dook husi komunidade. Suku Letela ne'e ne'e, haree mós eskola ne'e ne'e kuaze eskola hira kedas. Suku Letela liuliu iha aldeia Alepa to'o agora kompañia fila tiha ona, maibé ahi ne'e la segura ba komunidade sira ne'ebé mak to'o agora seidauk hetan. Ho situasaun ne'e, autoridade rekomenda ba oitavu governu ne'ebé mai atu tau atensaun ba sira-nia preokupasaun, atu sira mós bele asesu ba eletrisidade, saúde, edukasaun no merkadu. Suku Leotela, postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá, kompostu husi aldeia lima, ho totál populasaun 4417. Felicitas Borges, Jonico Pinto, GMN. Edifísiu Postu Integradu Fronteira Sakato, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hetan estragus husi anin no udan. Anin no udan boot ne'ebé akontese iha fulan rua liubá, estraga edifísiu Postu Integradu Fronteira Sakato ne'ebé lokaliza besik fronteira Wini, Indonézia. Manager Postu Integradu Sakato, Salvador da Costa Amaral hateten, dezde edifísiu ne'e hetan estragus iha fulan rua liubá, nia parte relata ona relatóriu ba autoridade RAEOA, maibé seidauk iha resposta. Foin daudauk iha fulan rua kotuk liubá, postu integradu, edifísiu postu integradu hetan estragus husi anin boot ne'ebé konsege estraga plafon uma nian, ne'ebé durante ne'e ha'u hatama hela relatóriu ba James, ne'ebé to'o agora seidauk atende ami-nia preokupasaun to'o agora. Iha semana fulan rua kotuk liubá, ha'u hatama tiha ona relatóriu ba James, ne'ebé to'o agora ne'e mak ami hein hela be seidauk aprova kona-ba ami-nia karta tanba laran seidauk aprova to'o agora ne'e mak ami-nia kondisaun to'o agora mak agora hanesan ne'e. Postu Integradu Sakato inaugura husi eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha loron 28 fulan Juñu tinan 2012. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Klínika Korasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno seidauk fó atendimentu ba pasiente ne'ebé sofre korasaun tanba seidauk iha mákina. Asuntu ne'e fó sai husi Koordenadora Klínika Korasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Danina Coelho, iha Santa Rosa, Oekusi. Nia dehan maske Klínika Korasaun funsiona iha fulan Dezembru tinan 2017, maibé to'o agora seidauk bele fó atendimentu ba pasiente ne'ebé sofre korasaun tanba seidauk iha mákina. Ita iha, ita halo konsulta de'it, não é? Seidauk bele halo intervensaun, imi bele haree ne'e, ami seidauk iha laboratóriu ida, para laboratóriu, mas la'ós laboratóriu ida sai raan, lae, laboratóriu ida hodi bolu laboratóriu, tanba nia naran mak hanesan ne'e duni, bolu cath lab, inglés dehan cath lab, iha portugés ka, ne'e hatete dehan laboratóriu hemodinámiku. Fatin ida ho mákina ne'ebé ke hodi bele halo kateterizasaun, buat sira-ne'e. Ida-ne'e ami agora iha faze ba konstrusaun hela. Oras ne'e daudaun prosesu konstrusaun laboratóriu ba tratamentu korasaun la'o hela. Funsionamentu klínika refere hahú iha fulan Dezembru tinan 2017 no fó tratamentu jerál ba komunidade iha RAEOA, to'o agora rejista ona pasiente hamutuk 5000 resin. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Ermera, prontu asegura prosesu tomak eleisaun antesipada. Komandante PNTL Munisípiu Ermera, Superintendente Anatersa Efrasia Santos Martins, hato'o deklarasaun ne'e hafoin serimónia aniversáriu PNTL ba dala 18, ne'ebé hala'o iha Kuartél Komandu PNTL Munisípiu Ermera, Vila Postu Administrativu Gleno. Anatersa dehan PNTL munisípiu ne'e sei ezekuta orden hotu-hotu ho profisionál, maski sei menus fasilidade. Ita iha preparasaun iha oin hira. Ita iha preparasaun ba prevensaun ninian, ita mós iha preparasaun oinsá mak atu atua kuandu situasaun ruma mosu, ne'ebé mak ita la espera mosu. Entaun iha prevensaun ninian, ita fó apoiu, sei hamutuk ho ekipa CNE, STAE, ita halo ona enkontru ka sorumutuk hamutuk ho líder ou koordenadór partidus polítiku, autoridade lokál sira, juventude, hodi ko'alia kona-ba seguransa. Oinsá maka husu ema hotu-hotu ninia partisipasaun atu kontribui ba iha pás, estabilidade, seguransa antes kampaña, iha kampaña, eleisaun, no mós depois de eleisaun nia laran, ne'e ba prevensaun ninian. Ko'alia kona-ba iha preparasaun ba iha atuasaun, ita mós halo treinu ba ita ninia forsa rezerva sira, para sira prontu, i sira prontu duni hodi atua kualkér situasaun saida mak mosu iha ita-nia munisípiu. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martino Santos Soares promete sei fó susesu ba eleisaun antesipada, liuhusi kolaborasaun servisu ho entidades relevantes tomak iha Munisípiu Ermera. Koordenasaun ho entidade sira relevantes hanesan STAE, CNE, ho tan PNTL rasik, ne'e buat hotu-hotu la'o di'ak. Ami iha semana oin ha'u planeia hela ona atu halo reuniaun jerál ida entre ami hotu, ho partidus polítikus sira hotu, para ami atu bele fó hamutuk, tau hamutuk ideias hosi halibur hosi entidades hotu-hotu kona-ba eleisaun antesipada. Ne'e devér ami-nian. Ami hanesan autoridade munisipál, mós autoridade lokál, ami prontu atu kolabora. Se eleisaun ne'e la susesu, ami mós la susesu. Ne'e signifika katak ami iha fallansu boot iha ne'e. Ne'ebé servisu hamutuk ne'e ami garante katak sei la'o di'ak i ami hein katak parte hotu-hotu bele kolabora para eleisaun ne'e bele la'o di'ak. Eleisaun antesipada sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN. Autoridade Munisípiu Aileu kompromete sei garante eleisaun antesipada iha Munisípiu Aileu bele la'o livre husi asaun violénsia. Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Tilman do Rego, garante katak atividade edukasaun sívika ne'ebé CNE hala'o to'o suku no aldeia sei fó susesu ba prosesu eleisaun tomak to'o apuramentu. Ne'ebé mak hatudu iha tinan kotuk ba ita-nia kooperasaun di'ak. Realiza eleisaun dala haat iha ita-nia territóriu tomak, eleisaun suku primeira, segunda volta ba suku balu, eleisaun prezidente primeira volta de'it ba parlamentár, la'o ho susesu iha munisípiu Aileu ne'e, hatudu katak ita-nia kooperasaun i liuliu ezisténsia PNTL iha komunidade nia leet ne'e di'ak tebetebes no entende malu tebetebes ho knaar tomak ne'ebé maka PNTL hala'o iha munisípiu ne'e. Tanba ne'e, ita iha munisípiu Aileu, ita la iha dúvidas. Aleinde ne'e, nia mós husu ba média no organizasaun independente sira atu envolve iha prosesu hotu-hotu, atu eleisaun antesipada agora bele la'o livre, transparente no justu. Agora daudaun ita atu hakat tan ba eleisaun antesipada. Entaun, hanesan korajen boot ida ohin hatudu husi PNTL ba munisípiu katak husi ita-nia kooperasaun no servisu hamutuk, koordenasaun sira, ita fiar katak jeralmente situasaun tomak iha munisípiu Aileu sei la'o di'ak hodi hakat ba eleisaun antesipada. Tuir dadus husi governu lokál, populasaun munisípiu Aileu ne'ebé iha direitu atu tuir votasaun iha tinan kotuk hamutuk 28.000. Maibé iha 4.000 resin mak la konsege partisipa eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár tinan 2017. Maibé Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Tilman do Rego, garante katak taxa eleitór ba eleisaun antesipada sei aumenta. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Dadus husi governu hatudu katak kazu violénsia bazeia ba jéneru kontinua aas iha Timor-Leste. Diretór Nasionál ba Abordajen Integradu Jéneru no Kapasitasaun Feto, Henrique da Silva, husu ba entidade tomak iha nasaun ne'e atu servisu maka'as hodi luta kontra violénsia hasoru feto ne'ebé kontinua aas iha tinan hirak kotuk. Nia sujere asaun sosializasaun ne'e hodi motiva sidadaun hotu atu minimiza númeru violénsia fíziku no violénsia seksuál ba feto no labarik sira. UNTL, Universidade Nasionál Timor-Leste, sai hanesan mós pilár ka instituisaun importante atu bele implementa. Tanba ne'e mak ohin mai sosializa ba estrutura UNTL atu bele konsidera sira-ninia papél ne'ebé maka mensiona iha planu asaun nasionál ida-ne'e, atu bele implementa iha sira-nia planu asaun ne'ebé mak sira sei dezenvolve ba tinan 2018 nian. Tanba ne'e maka objetivu jerál ne'ebé ami mai iha ne'e. Aleinde ne'e mós la'ós dehan katak UNTL de'it, maibé ami mós bá ona iha ministériu sira ne'ebé maka sai hanesan autór ba implementasaun ba planu ne'e. Kada tinan ita haree katak númeru ne'e sempre aas. Tanba ita haree iha instituisaun sira ne'ebé foti dadus, por ezemplu, hanesan iha Polísia VPU, iha sira ne'ebé fó asisténsia ba iha vítima sira, asisténsia legál no mós asisténsia sosiál sira, ne'e ita haree katak númeru ke aas. Númeru ne'ebé mak aas mak karik violénsia fíziku no mós violénsia seksuál. Henrique da Silva mós husu ba sosiedade sivíl no instituisaun relevante sira atu kontinua halo asisténsia ba vítima sira. Evaristo Mari, Jaime dos Santos, GMN. Iha tempu badak, Ministériu Saúde sei hala'o ezame kompeténsia ba pesoál sira ne'ebé hala'o profisaun saúde iha territóriu tomak, inklui pesoál sira ne'ebé servisu iha klínika privadu. Ekipa husi Ministériu Saúde prepara ona matéria ba ezame ne'ebé bolu padraun de kompeténsia. No tuir planu, matéria hirak ne'e sei preparadu iha fulan tolu tuirmai, atu haruka ba pesoál saúde iha territóriu tomak. Tuir planu, aleinde pesoál saúde, ezame ne'e mós sei fó ba finalista sira husi universidade hirak ne'ebé loke ba área klínika. Bazeia ba universidade ne'ebé maka loke iha Timor laran tomak ne'ebé mak prodús rekursu ba iha área klínika ninian, kompostu husi parteira, enfermajen, dentista, médiku nian, liuliu iha Universidade Nasionál, i depois hamutuk ho privada nian, universidade privada hamutuk haat, Universidade Nasionál ida hamutuk lima. Ida-ne'e maka durante ne'e, durante ukun an to'o agora ami prodús rekursu barak, mas ami kestiona kona-ba garante kualidade nian ne'ebé ida-ne'e ami dala ida tan ami nafatin agradese. Tuir planu, pesoál sira ne'ebé pasa iha ezame kompeténsia ne'e sei hetan sédula profisionál husi Ministériu Saúde. Ministru Saúde Rui Maria de Araújo hateten, planu atu hala'o ezame kompeténsia ne'e ho razaun atu garante seguransa no garante kualidade iha prestasaun servisu. Tempu ona para atu introdús ona ezame kompeténsias iha profisaun de saúde hotu-hotu, tanba ne'e iha relasaun ho garantia de seguransa ho garantia de kualidade iha prestasaun de servisus. Ema médiku, enfermeiru, parteira, farmaséutiku sira, enfermeiru dentista sira, médiku dentista sira, analista sira, sira servisu diretamente ho ema. Entaun, presiza iha padraun ida, ke depois ita halo ezame para haree ema ne'e to'o ona padraun ida-ne'e para nia bele servisu diretamente ho ema ka lae. I a partir daí, ita bele mós iha serteza katak em termos de qualidade, em termos de seguransa ne'e di'ak liután. La'ós katak agora daudaun ne'e la iha seguransa, maibé ita seidauk iha sistema ida atu bele garante ida-ne'e. Ezame kompeténsia ne'e sei oferese ba pesoál saúde hotu-hotu, hahú husi parteira, enfermeira, doutora jerál, to'o doutór espesialista sira ne'ebé servisu iha ospitál no klínika governu, no mós klínika privadu iha territóriu tomak. Almeida dos Santos, Joanico Pinto, GMN. Espoza Prezidente Repúblika, Cidália Mouzinho Nobre Guterres, hala'o asaun karidade hodi vizita feto vulneravel sira ne'ebé ho kondisaun saúde la di'ak. Espoza Prezidente Repúblika ho nia ekipa hala'o vizita ba feto no família vulneravel na'in-tolu, hanesan Señora Maria Soares da Rosa, Romana Soares no Domingas da Conceição Pina. Antes ne'e, sira hetan ona ajudus husi Espoza Prezidente Repúblika, inklui tratamentu saúde, tanba ne'e Espoza Prezidente Repúblika hakarak vizita haree sira-nia kondisaun. Tuir Cidália, asaun karidade ne'ebé sira hala'o nu'udar umana ho sentidu ajuda ema seluk ne'ebé kbiit-laek. Tanba ita la'ós moris mesak, maibé ita moris sempre iha viziñu, sempre iha hanesan ema ba ema, importante tebes ita-nia interasaun, ita-nia apoiu malu, ita-nia ajuda malu, ida-ne'e importante tebes. I ne'e mak kona-ba ami hadi'a uma, i iha segundu mós, tia ida ohin ba ne'e, nia mós haruka proposta mai atu hadi'a nia uma tanba nia hela ho família. Família haree mós ladún di'ak. I tuir informasaun ne'ebé maka iha proposta ne'e, entaun ekipa bá haree i hodi fó tulun uitoan ba tia hodi hadi'a nia uma. Ajuda sira ne'ebé espoza Lú-Olo oferese ona ba família vulneravel sira-ne'e mak konstrusaun uma, no mós fó ajuda sasán uma laran ba família na'in-tolu iha Beto, Kintal Boot no Fatu Ahi. Lolita Cabral, Aniceto Leite, GMN. Universidade João Saldanha hala'o semináriu kona-ba prosesu fronteira marítima, ne'ebé partisipa husi Gabinete Fronteira Marítima, sosiedade sivíl no estudante husi universidade sira. Iha semináriu ne'e, fundadór Universidade João Saldanha hateten, eventu ne'e nu'udar semináriu mensál ne'ebé baibain universidade ne'e realiza, ho tema oioin ne'ebé relevante ho asuntu estadu nian, inklui tema fronteira marítima ne'e rasik. Semináriu ne'e ami tenta para atu konvida policy maker sira, ema sira ne'ebé ke envolve diretu iha prosesu de hola desizaun iha públiku ninian, governu, parlamentu, ajente governu ninian. Nune'e mós observadór sira husi NGO, husi universidade sira. Ohin loron debate semináriu ne'e kona-ba fronteira marítima. Atu bele isu ne'e kan foin manas hela. Akordu hotu ona, asina hotu ona, ita simu ita-nia delegasaun, xefe delegasaun, delegasaun sira fila mai, fó kongratulasaun, maibé isin ne'e saida loos. Isin ne'e saida loos. Tanba ita hakarak hatene loos isin be negosiasaun ne'e maka GSU organiza semináriu ne'e, i fulan Marsu ninian ne'e, ami hili tópiku ida-ne'e, atu halo diskusaun kona-ba fronteira marítima. Iha semináriu ne'e, Gabinete Fronteira Marítima hatudu prosesu tomak kona-ba diskusaun fronteira marítima to'o hetan rezultadu, inklui ba futuru fronteira nian. Ami hetan konvite husi GSU, João Saldanha Universidade ne'e, para atu mai fahe informasaun uitoan kona-ba prosesu konsiliasaun obrigatória nian i no mós nia rezultadu ne'ebé mak kona-ba ita-nia tratadu delimita ita-nia área marítima ho Austrália, tasi Timor nian. Felismina relata, antes ne'e, Gabinete Fronteira mós hala'o ona esplikasaun ba organizasaun naun-governamentál balun, inklui universitáriu sira. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, prontu fó seguransa ba selebrasaun Semana Santa. Segundu Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo afirma, Komandu Munisípiu Dili hatún membru 400 resin hodi asegura durante Semana Santa. Loron ohin Kinta-feira Santa, aban, sesta, bainhira sábadu, entaun domingu ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili mezmu ke ami servisu administrasaun hetan mós orientasaun katak loron feriadu, maibé Komandu PNTL Munisípiu Dili, Komandu Distritu orienta para pesoál hotu-hotu ne'ebé servisu Komandu PNTL Munisípiu Dili labele feriadu. Loron feriadu ne'e ami tenke hasa'e volume patrullamentu, volume atendimentu ba ita-nia komunidade liuliu sarani, sarani komunidade barak iha Dili ne'e, tanba ne'e maka ami labele feriadu, ami servisu nafatin. I pesoál ne'ebé maka ami iha, ami 460 resin ne'ebé maka ami iha ne'e orientadu, hotu-hotu orientadu para alerta nafatin, hodi garante seguransa ba ita-nia sarani sira ne'ebé maka ba misa orsida loraik, aban to'o domingu ne'e, para hotu-hotu bele la'o di'ak. Tanba ne'e maka ba ami servisu normál, garante, para bele garante di'ak liután atividade relijiozu nian. Kolokasaun seguransa ba kada parókia, segundu Komandante Polísia Munisípiu Dili hatete, sei tuir natureza kada parókia nian. Portantu, kada parókia ninia natureza la hanesan. Tanba, por ezemplu, área iha katedrál ne'e boot, i área parkiran mós iha, espasu iha para halo parkiran. Portantu, ita orienta ona tránzitu, fahe hotu ona, ami-nia planu iha hotu ona, fahe hotu ona para bele garante seguransa. Mezmu ke seguransa ne'ebé koloka ne'e labele kobre área hotu-hotu, maibé ami identifika área ne'ebé maka ami tenke ser tau seguransa másimu, área ne'ebé maka ami tau seguransa normál, koordena nafatin ho kolega sira roupa mean sira ne'ebé maka servisu seguransa parókia ne'e, liuliu TASTM, ami nafatin halo koordenasaun para bele garante di'ak liután para ita-nia sarani sira ba misa tenke ser kumprimenta nafatin regras hotu-hotu ne'ebé maka aplika iha ita-nia parókia sira no mós igreja sira. Seguransa ba Semana Santa ne'e kompostu Unidade Polísia Tránzitu, Forsa Rezerva ka Task Force, ne'ebé sei servisu hamutuk ho seguransa sira iha igreja nian. Sarani Katólika mundu tomak selebra iha Semana Santa, inklui sarani Katólika Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Ferdi Soares, GMN. Xefe Suku Liurai Eli Dias Gomes husu Institutu Siénsia da Saúde atu koloka nafatin estudante sira ba estájiu iha sira-nia suku, tanba komunidade sira presiza tebes informasaun kona-ba oinsá atu utiliza ai-moruk bainhira hetan moras. Xefe Suku Liurai Eli Dias Gomes informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa enserramentu estajiadus estudante Institutu Siénsia da Saúde iha Suku Liurai, Postu Administrativu Aileu Vila, Munisípiu Aileu. Xefe suku ne'e sujere nafatin ba Institutu Siénsia da Saúde atu aloka nafatin estudante sira ba sira-nia suku, tanba komunidade sira iha suku ne'e sei halerik hela ba informasaun kona-ba saúde nian. Ha'u hato'o ona iha ha'u-nia telefone ba ha'u ko'alia ba katak, primeiru ita haree ba sira iha hanoin, sira iha kapasidade ne'ebé natoon para atu bele kobre, no atu bele fahe informasaun ne'ebé sira iha. Maibé tanba kestaun tempu de'it, sira-nia prezensa iha ne'e fulan de'it, entaun sira labele kobre. Informasaun balu ne'ebé mak sira iha, sira labele kobre ba ita-nia komunidade sira no iha aldeia balu ne'ebé mak sira labele kobre ba. Tanba ne'e ha'u rekomenda, sujere nafatin ba ICS, para atu konsidera karik bele ba futuru ka ba fulan oin ka tinan oin, se ICS iha planu para estudante sira atu sai ba estajiáriu ka bele atu iha bele atu fahe informasaun balu karik, bele kontinua nafatin mai iha suku ida-ne'e para atu nune'e sira halo kompletu tan matéria balu ne'ebé mak karik sira seidauk bele ko'alia ba komunidade sira, no sira iha informasaun balu ne'ebé mak relevante tebes ba komunidade sira-nia moris ka sira-nia presiza, sira kontinua. Hatutan, tanba ne'e ha'u rekomenda ba futuru karik bele sira kontinua nafatin sira-nia estudu ka halo kompletu sira-nia estudu iha suku ida-ne'e. Hatán ba asuntu ne'e, Xefe Departamentu Farmásia Institutu Siénsia da Saúde, Cipriana Gusmão afirma, ICS sei tau konsiderasaun ba asuntu ne'e, no iha futuru ICS sei koloka nafatin estudante sira hodi kontinua fahe informasaun ba komunidade sira. Planu ba oin, tuir rekomenda husi suku Liurai ke rasik, autoridade lokál husi suku Liurai ninian. Planu ba oin, ho mós dadus moras ne'ebé ami hetan, estudante sira ne'ebé konsege hetan ou haree iha suku Liurai. Planu ba oin, ha'u sei halo planu ida tan hodi haloka tan estudante balun mai, hodi bele fahe informasaun, haloka tan estudante mai hodi fahe informasaun kle'an kona-ba oinsá para ita bele prevene moras eskabees ne'e, hodi ninia montante ida to'o ona iha 46 pessoas ne'e bele menus fila fali. Maske estudante sira fahe informasaun ba komunidade sira durante fulan ida, maibé presiza iha kontinuasaun atu nune'e bele haklean liután informasaun ne'ebé maka komunidade sira sei halerik hela. Evaristo Maris, Joanico Pinto, GMN. Tuirmai akompaña informasaun sira kona-ba mundu. Papa Francisco kritika membru grupu kriminozu máfia durante nia audiénsia semanál iha Prasa São Pedro, Itália. Durante audiénsia semanál iha kuarta-feira iha Prasa São Pedro, Vatikanu, líder másimu Igreja Katólika, Papa Francisco, kritika membru sira husi grupu koñesidu iha Itália, máfia. Kritika ne'e tanba maske iha loron domingu sempre misa, maibé labele konsidera nu'udar kristaun, tanba sira-nia alma fo'er bainhira sira oho ema no krime sira seluk. Pensiamo a casa. Pensiamo ai cosiddetti Ita la presiza ba dook liu, ita bele haree iha ne'e duni. Iha Itália mós, ita iha grupu ne'ebé koñesidu nu'udar máfia kristaun. Maibé, sira labele bolu nu'udar kristaun, maske sira rasik bolu hanesan ne'e. Tanba iha sira-nia moris lori mate barak, klamar barak mak todan ba sira. Mai ita reza ba sira, atu nune'e Na'i Maromak bele tau matan ba sira-nia klamar. Per loro, perché il Signore tocchi la loro anima. Kritika husi Papa Francisco iha ema barak nia prezensa, hatudu katak nia kontra krime organizadu sira ne'ebé akontese iha mundu tomak. Grupu kriminozu iha Itália hanesan Cosa Nostra iha Sisília no 'Ndrangheta iha Calábria, ne'ebé konsidera sira-nia grupu hanesan grupu relijiozu no kultura, tanba partisipa iha serimónia relijiozu no mós hetan apoiu husi amu barak, maske halo krime oioin iha Itália no mós iha mundu, hanesan tráfiku droga no seluk tan. Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte ka NATO, Uniaun Europeia no nasaun barak iha mundu halo espulsaun ba diplomata sira husi Rúsia. Situasaun ne'e akontese hafoin tentativa asasinatu ba eis-espiaun Rúsia ho gás tóksiku ne'ebé akontese iha Grã-Bretanha. Iha semana liubá tentativa asasinatu ba eis-espiaun Skripal ho nia oan-feto akontese iha sidade Salisbury, Grã-Bretanha. Grã-Bretanha atribui kulpa ba governu Rúsia no la simu utilizasaun gás tóksiku iha sira-nia nasaun. Hafoin akontesimentu ne'e, governu Grã-Bretanha deside espulsa diplomata Rúsia na'in 23 iha oras 24 nia laran. Tanba la simu ho asaun ne'e, nasaun barak hamutuk ho NATO no Uniaun Europeia mós la konkorda ho situasaun ne'ebé akontese, no halo espulsaun ba diplomata 400 resin husi Rúsia. Есть комментарий и Дмитрия Пескова, и Министерства иностранных дел. Ответим, не сомневайтесь, потому что такое хамство сносить. Ida-ne'e mensajen klaru ida ba Rúsia. Iha konsekuénsia boot ba sira-nia padraun ladún di'ak no perigozu ne'ebé baibain sira hala'o. No mós tanba la iha resposta konstrutiva no klaru husi Rúsia ba situasaun ne'ebé akontese iha Salisbury. В тёмную заявление Терезы Мэй в ситуации, когда эти заявления просто оскорбляют систему англосаксонского, британского правосудия. Maski situasaun ne'e akontese, Rúsia nega akuzasaun sira-ne'e, no informa sira sei halo resposta ba atitude Primeira-Ministra Grã-Bretanha. This sends a clear message to Russia that there are costs and consequences. Iha komentáriu husi Dmitry Peskov no Ministériu Relasaun Exteriór, ami sei fó resposta ba situasaun ne'ebé nasaun sira hala'o ba ami. Ami la simu komportamentu ladún di'ak ne'ebé sira hala'o ba ami. And it follows Russia's lack of constructive response to what happened in Salisbury. Vítima Sergei Skripal ho idade 66, nu'udar eis-espiaun husi Rúsia, pasa informasaun sekreta sira husi Rúsia ba Grã-Bretanha, tanba ne'e polísia anti-terrorizmu iha Grã-Bretanha halo investigasaun ba gás tóksiku ne'ebé provoka inkonsiénsia iha Skripal no nia oan-feto, maibé sira la fó detalle ba investigasaun ne'e. Kondisaun fíziku Skripal no nia oan-feto sei krítiku. Atake ne'e hanesan ho asasinatu ba eis-espiaun Alexander Litvinenko iha tinan 2006, iha sidade Londres, hafoin nia halo krítika ba Prezidente Rúsia Vladimir Putin. Maski autoridade sira husu partisipasaun populasaun no fó tempu durante loron tolu atu vota eleisaun prezidénsia Ejitu, maibé barak la vota. Eleisaun prezidensiál iha Ejitu hala'o durante loron tolu, ho kandidatu rua ne'ebé inklui atuál prezidente Abdel Fattah al-Sisi ho nia opozitór Mouza Mustafa Mouza. Durante loron rua, populasaun barak mak la partisipa iha eleisaun prezidensiál. Tan ne'e, autoridade sira halo apelu iha mídia hodi husu partisipasaun eleitór. Iha informasaun balun hateten, eleitór barak mak hetan pagamentu atu nune'e bele partisipa iha eleisaun ne'e. كثافة أكثر من اليومين الماضيين، نظرا لأن في عدد كبير من Ami haree ema barak mak husik atu vota iha loron ikus. Iha loron rua ba dahuluk, ema uitoan de'it mak partisipa iha eleisaun ne'e. Barak mak sira iha servisu no okupadu ho buat ruma. Maibé sira mai vota iha loron ikus, tanba ida-ne'e ikus ona. Sira sei la iha tan oportunidade seluk. Tan ne'e ohin loron persentajen ba votasaun boot liu. Eleisaun prezidensiál ne'e iha kandidatu na'in rua, tanba kandidatu barak mak hetan prizaun no ta'uk atu partisipa. Iha posibilidade Prezidente Abdel Fattah al-Sisi bele manán ba dala rua eleisaun prezidensiál, tanba populasaun koñese liu nia no mós nia servisu. جاي انتخب عشان البلد دي تفضل في أمن وأمان. Ha'u hakarak vota atu nune'e bele mantein ami-nia nasaun seguru no protejidu ba ami-nia família no labarik sira. Atu nune'e nasaun ne'e labele monu hanesan nasaun viziñu sira. Ami fó ami-nia votu ba prezidente atu nune'e Maromak bele fó bensaun ba nia hodi lori nafatin nasaun ne'e ba oin. Hodi ami labele monu ba desgrasa hanesan nasaun sira seluk. انتخبت السيسي ليه؟ الصراحة عمال Tanba sá mak ha'u vota ba Sisi, tanba nia mak halo servisu di'ak ba ami povu. Nia mak halo revolusaun ba ikan, hodi loke fatin atu kria no fa'an ikan. Ida-ne'e ajuda liután ami-nia nasaun sai di'ak. Ami barak mak la iha estudu, maibé Al-Sisi, Maromak fó bensaun ba nia, sei hadi'a situasaun ne'e iha tinan haat nia laran, karik Maromak hakarak duni. بس السيسي ربنا يبارك له، هيخلي الدنيا في تحسن الأربع سنين الجايين التاني كمان إن شاء الله. Tuir fontes ba monitorizasaun eleisaun ne'e, durante loron rua partisipasaun eleitór sira mak 21%. hafoin prolongasaun durante oras 1, atu ema hotu bele partisipa iha eleisaun prezidensiál ba tinan 2018, tuir informasaun husi mídia lokál, númeru partisipante sira menus liu. Iha eleisaun ikus iha tinan 2014, partisipasaun eleitór sira mak 47%, no Sisi mak manán ho 97%. Durante kontajen votus, maske maioria vota ba Abdel Fattah al-Sisi, iha eleitór ida mak vota ba jogadór internasionál Mohamed Salah husi ekipa Liverpool. Jornalista Reuters na'in-rua ne'ebé prezu Myanmar aprezenta ba dala 12 iha Tribunál Yangon, tanba deskonfia asesu ilegál dokumentu sekretu governu Myanmar. Tribunál Yangon realiza prosesu julgamentu ba dala 12 kontra jornalista média Reuters, hodi rona tan deklarasaun husi sasin na'in-tolu atu fortifika evidénsia ne'ebé governu Myanmar akuza kontra jornalista na'in-rua, tanba deskonfia viola lei era koloniál kona-ba lei segredu ofisiais. Jornalista na'in-rua ne'e informa ba família katak sira prezu obrigatóriu bainhira ofisiais seguransa konvida sira ba restaurante. Iha restaurante, ofisiais deskoñesidu ne'e obriga jornalista na'in-rua hodi entrega dokumentus ne'ebé sira deskonfia nu'udar dokumentus segredu. Jornalista Wa Lone no Kyaw Soe Oo iha Myanmar hodi halo reportajen investigativu kona-ba ofensiva militár kontra sidadaun musulmanu Rohingya iha aldeia estadu Rakhine iha fulan Agostu tinan kotuk, ne'ebé rezulta musulmanu na'in-10 mate iha aldeia estadu Rakhine, parte leste Myanmar. Ita kontinua notísia desportiva. Klube futeból iha Europa husu períodu deskansu obrigatóriu ba FIFA iha kalendáriu internasionál, hodi bele fó tempu ba jogadór sira atu rekupera molok jogu. Tuir informasaun husi xefe Asosiasaun Klube Europeu, KSA, Andrea Agnelli, jogadór sira tenke iha períodu deskansu hodi nune'e bele rekupera saúde fíziku molok kontinua jogu seluk. To us, it is paramount. Importante tebes atu bele tuir kompetisaun ne'e, tanba ne'e respeitu ba autór prinsipál mak jogadór futeból. Ida-ne'e signifika tenke iha redusaun jerál ba jogu, atu nune'e bele iha períodu deskansu obrigatóriu durante temporada tomak. Mandatory rest periods throughout the season. Tan ne'e, sira husu ba FIFA molok elabora kalendáriu internasionál hahú iha tinan 2024, tenke halo enkontru ho líder klube futeból. Kalendáriu atuál sei funsiona to'o tinan 2024, hodi permite jogu internasionál ualu ka 10 ba tinan ida, aleinde kampeonatu boot sira hanesan Kampeonatu Mundiál, Kampeonatu Europeu no Copa América. It is worthwhile remembering that Klube sira mak investe liu iha jogu sira-ne'e. Ami mak hasoru risku barak loroloron, iha kampu laran ka liur. Tanba ne'e, ami hakarak iha serteza katak ami-nia desizaun sira sei rona, no mós ami bele hatene desizaun ne'ebé sira halo. Decisions are taken, be it both at domestic. Kalendáriu jogu internasionál elabora husi FIFA no sei koordena ho futeból iha nivel internasionál, hodi nune'e evita atu labele prejudika kalendáriu kampeonatu internasionál ho kompetisaun lokál. Espansaun arte marsiais mista KMMA, ne'ebé koñesidu iha Ázia, hahú tama ona ba Tailándia, maske nasaun ne'e rasik sei komanda husi arte marsiais lokál Muay Thai. Fundadór no xefe ezekutivu MMA Championship rekoñese espansaun arte marsiais mista ne'e hahú tama ona ba nasaun balu iha Ázia, inklui Tailándia, tanba nivel dezenvolvimentu modalidade desportu ne'e iha tinan hirak ikus ne'e hahú koñesidu iha Ázia. Nia afirma, abordajen ONE Championship la'ós atu promove violénsia hanesan nasaun osidentál halo. Nia mós rekuza atu uza termu arte marsiais mista iha ONE Championship. And MMA for me is what our Western counterparts use. Mai ha'u, MMA ne'e la hanesan ho ami-nia kolega iha osidentál ne'ebé uza hodi promove violénsia, baku malu to'o raan no komportamentu abuzivu hasoru ema seluk, ne'e valór ne'ebé sala. Tuir ha'u-nia hanoin, arte marsiais nia orijinál ne'e mai husi Ázia, fatin ne'ebé arte marsiais moris. Valór arte marsiais loloos ne'e mak atu selebra, la'ós de'it aspetu fíziku, maibé valór mak arte marsiais ne'e rasik. Valór arte marsiais iha Ázia nian mak integridade, umanidade, onra, respeitu, korajen, kompaixaun, no dixiplina. Ida-ne'e mak ema hotu importa. Honor, respect, courage, compassion, discipline. These are the things that Asians care about. Atuál xefe ezekutivu ne'e planeia atu konstrui propriedade desportiva ne'e hodi reúne sidadaun Ázia liuhusi arte marsiais, no mós sei halo narrativa hodi promove atleta nia istória. MMA mak modalidade desportu ne'ebé ezije intelijénsia lutadór liuhusi kombinasaun abilidade luta livre, jiu-jitsu ka Muay Thai. Ida-ne'e mak notísia ba edisaun ohin, ita kontinua previzaun tempu ba loron aban. Previzaun tempu iha Timor-Leste. Aban iha Dili Baucau no Suai sei kontinua udan, ho temperatura másimu 30 ba leten. Iha Oekusi, Lospalos no Viqueque mós sei udan, ho temperatura másimu 28 ba leten. Iha Ermera, Manufahi no Aileu mós sei udan, ho temperatura másimu 26 ba leten. Iha Ainaro no Bobonaro sei udan, ho temperatura másimu 31, enkuantu iha Ataúro sei kalor nakukun, ho temperatura 29. Iha nasaun Portugal, hanesan Lisboa, Porto no Coimbra sei udan, ho temperatura másimu 10 ba leten. Iha nasaun Indonézia, hanesan Jakarta, Bali no Kupang sei udan, ho temperatura másimu 31 ba leten. Previzaun tempu ba semana ida-ne'e iha Dili, ohin udan, ho temperatura 31. Semana ne'e sei kontinua udan, ho temperatura másimu 31 ba leten. Di'ak, ita bá haree fali iha mapa. Iha Bangkok no Manila sei kalor nakukun, ho temperatura másimu 33 ba leten. Iha Kuala Lumpur, Singapura no Brunei sei udan, ho temperatura másimu 30 ba leten. Ita bá haree fali Austrália, iha Darwin udan, ho temperatura 32. Iha Perth loron manas, ho temperatura 32. Iha Melbourne no Sydney sei kalor nakukun, ho temperatura 23 ba leten. Ida-ne'e mak previzaun tempu ba loron aban. Até à próxima.